unseen. There's power in the blood, power in the blood. Would you be free from the burdens of sin? There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. Would you be free from your burdens of sin? There's power in the blood, power in the blood. For people of victory we win. There's wonderful power in the blood. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the blood of the Lamb. There is power, power, wonder-working power in the precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. In the precious blood of the Lamb. Sensacional vai sei na maiau ilo alofa ele vai leonti ele vai leona ele vai angelo alisili vai pule à toa me maua lulunga na vecina no alofa ele vai sensacional vai sei a maiau vai pule à toa, meu maua luluma, na medicina, no lofa, Deus ofea no tui, tuma, no malo, va petai, Yesu keri, so letu in mai, no malo, Deus ofea no tui, tuma, no malo, va petai, Yesu keri, so letu in mai, Roman malo, ele mafaye, sensacional babae, seina maiau, ilo alofa, ele vai leoti, ele vai leola, ele mafaye, angelo alisili, vai pule à toa, me maua lulunga, na vecina, no alofa, leoti ofea no tui,
Loman malo, Leauti ofe alotui. Tumabang, Lomanu malo, Wapetai, Yesu keri so letu inmai. Loman malo. Who will stand against the Lord? No one can, no one will. Who will stand against the King? No one can, no one will. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Who will stand? Who can stand against the Lord? No one can. No one can. No one will. No one will. Who can stand against the King? No one can. No one can. No one will. No one will. Thank you, Jesus. Glory to your name, Father God. Tato sauni tato amata le nei taiao. Taiao le nei taiao le manu malo to tu. Mai tato ali faola mai tunga mau. Man malo mai le oti. Man malo mai le tunga mau. Tato sauni le nei taiao tato amata. Lava pena na ngai mai tato ekalesia. Le nei taiao. Hallelujah, Lord. Glorify your name, Father God. Hallelujah, Jesus. Who can stand against the Lord? No one can. No one can. No one will. No one will. Who can stand against the King? No one can. No one can. No one will. No one will. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Him. belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Belongs to Him. Victory belongs to Him. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to Jesus. Belongs to Him. Victory belongs to Him. So we put our trust in You. Yeah, we put our hope in You. You will deliver. You're our provider. I find my victory in You. Forever victorious. Forever we win. I find my victory
kalesia. Tato sauni lenei taiao. Ai tato tele whawhelo hai le malo. Le tai o le kalesia. Le atu ina atu le vanoa. Ili mai ei foa ngai mai. La tau penana mai tanga vai o lo ia suafo lo tato o li whaola. O ia le na toe tu le taiao lenei. O ia le wa tato manu malo ai. O ia le wa tato wola ai. O ia le wa tato manuia ai. Tato saune whawhelo ai. Le ao le kalesia. O ia leo le ana le sauninga lenei. Ta pena ia i lau loto. Ta tala atu lau loto. Whawhio whaunu whaleo ia. Pai o tato loto lenei taia. O ia ana le sauninga. Hallelujah. Hallelujah, Father. We wait for you. Oh, yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. We wait for you. Glory. We wait for you. To walk in the room. Here we are, Lord. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence. Shekinah glory come down. Shekinah glory come down. Here we are, standing in your presence. Here we are, standing in your presence.
tuoe. Walau nau ia i lenei taiao. Whawheloa i lona nganga paia. Oia le manuia ai sauninga. Oia le ana lenei ekelesia. Oia le ulu o le tapuainga. Whawheloa ia te ia lenei taiao. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. We invite you. We invite you, Holy Spirit, this morning. This is your service. This is your church. We welcome you in Jesus' mighty name. Afio ya oile nei taiao. Leauma. Ai mai se Leauma manue ala i lo afio ya nganga paia nei taiao. Tau tino lava e whaia fua e mātou nei tapuainga. Whaia fua e mātou nei mafutanga. Pe au no e nganga paia nei taiao. Fio me whatumu nei whale i Leauma manu. Whatumu nei whale i Leauma oli oli. Ai mai se Leauma nganga paia. Holy Spirit, we hand over this service. Let your will be done this morning. Hallelujah, Lord. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Release the fullness of your spirit. Shekinah glory come. Shekinah glory come. Aves pati le nganga pa io le tua tai au lenei. Halleluiah. Saule fa tai le tua. Tele no na lo fa mlo na fa maon. Lo wa inga mo lo langa. Hallelujah. He has done so much for me, I cannot tell it all. If I had 10,000 tongues, still won't be enough. When you heal completely. Chungu na wa mi mo. Ese candula. Jehovah. He has done so much for me. For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. Mato lang ay nalong manumalo. Mato o may tayo mal sa uloto. Ia vi ia lo fio fa tai lo fa maon. Fa tai le man lo toto mato malo lo. Fa tai lo fa sa uloto i. Fa tai we fa mama ina i mato. Fa tai we ta wa mi to ina i mato no polo. Thank you for your love. Thank you for your mercy.
for your grace. Thank you for your kindness. Thank you for everything, Father. Bautai, bautai, tele, tama. Bautai, tele, yesu, yesu. Bautai, tama. Bautai, lofama, tele, lofio. Bautai, bautai, tele. Lopaman. Bautai, lopaia. Bautai, lofama, leta yao. Bato la rola, lopatasila, mai bato la rola. Bautai, tama. Bautai, rola. Bautai, rola, mama, lopa. Bautai, bato. Rola, ke palovau. Bautai, lopa. Now, what shall I render? Hallelujah. Shall I render? What shall I render To Jehovah. to Jehovah? For he has done so much. For he has done so very much for me. Shall I render? What shall I render Jehovah. to Jehovah? He has done. For he has done so very much for me. Siva ile tu neta yao. Olta yao oli olta yao famanu. Olta ulanga viinga masiva ile tu neta yao. Hallelujah. Sote oli oli mafia fia ya analanga le papa lo tato olatanga oh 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 tato atu yona luma malevina pepe se mapa fesa peona failuma tapua ia tuile angana oh sote na fire yelva tato te oli oli Fia fia ya analanga le papa lo tato olatanga
Lord a big shout of praise. Hallelujah. Praise the Lord. My hands are blessed. We are blessed by the name of Jesus. We are healed. We are set free by the name of Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. We praise your wonderful name. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are the hands of the Lord. My body's a temple of God. My eyes cannot be blind. I cannot be down. My hands is the hands of the Lord. My body's a temple of God. My eyes cannot be blind. I cannot be down. My hands are blessed. My hands are blessed. See, my legs are blessed. My head is blessed. Everything now. Everything is blessed. My hands are blessed. My hands are blessed. See, my legs are blessed. My head is blessed. My head is blessed. Everything now. Everything is blessed. Oh, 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 my hands are blessed. Everything is blessed. Sing it. Oh, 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 my hands are blessed. Everything is blessed. My Father, you are good. Jehovah, overdue. See what you have done. I will do my dance for you. My Father, you are good. Jehovah, overdue. See what you have done. I will do my dance for you. La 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 la. La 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 la. Hallelujah. La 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 la. I will do my dance for you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I will do my dance for you. My Father, you are good. Jehovah, overdue. See what you have done. One more time. I will do my dance for you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I will do my dance for you. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I will do my dance for you. I will do my dance for you. I will do my dance for you. Praise the Lord. Hallelujah, Jesus. Au ni vivi ile tu oneta yao. Malu yoba. Simsili ya salama na ufio. Oyo ni tuko tu. Oyo ni tuo tuo. Hallelujah, Jesus. Jehovah.
te vivia te oe. Ia fai pesenga fo ia te oe. Awa ua sili no alofa I mea uma I le langi. O lofa maoni e o iau le atua e sili sili lava oe. E paia le atua malosa mamaru e le mata utia e le ai se tusa Leauma. O le ale fama Leaupepe le amatanga ma le ngataanga. O laua afio e pule ao
to ele lenei tai au mawhako ilo inga. Wai te tau i mātou tangata na e whai elo whaatusa. Ona vi ia o i o. Oi o le tupu o tupu, oi o le li o li. Le aise atua tusa ma oi. Oi silisili ese la ufio e mamalu oi. Ule au au la ufio le langi malalangi. He is Lord. You are our Lord, our Savior, our Redeemer, our Healer. Glorify your name, Lord Jesus. Exalt your name. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Whaftai lau ainga Mātou pepese ma le loto whaftai o le oli oli Io mātou loto Ona le taulanga na e whai ei mātou O mātou manuia o mātou ae O mātou o tangata manu malo Ia fo ia te oe le viinga Ia tu mau ia te oe le whamanu O le whane tanga Whawaulau mamalu nei tai au malau whaunga I vaianga unga le sauninga tama We exalt your name We give you all the glory you deserve In Jesus' name we pray Amen. Let's all stand together. Go.
Ya, wole temi ta wole sounding on le taiao. Olau fo ile le sfulai malau taulanga. Mole fa tai no tato tua wa. Tato au dia mene sa. La sa ro famna twina ile la langi keusiano. Le te tu manu malo mai o tato ali fa o Yesu Kristo. O yo le ri ola amene. Fa tai le tu o lo. Mo pelni ava no tawa tato tio mai e. Tato te tapua I ma vi ya teia. Au e sa unde te fua ile tu le nia fiafi. Mai ele au mga luenga sa fenga ta tu le nava yaso. Sa ta tu malanga lungo awala. Angai tanga te me lo fenga luenga oia. Pola tu nga luenga sa fenga luenga ai. Sanga le la vale tu ya ti oi. Saya pui oi mai le taiao. Se yo ina mai nga luenga le fiafi. Sanga le pere tu ya ti oi. Ave mai le no bemane ono. Ke po rusu mo no famai. Ia fa amara mai ne le li ono fofonga I lunga ya ti oi. Au e malanga I la nga luenga. Ya, saya fofongo le tu yo luma. Saya pui, saya leo ya che oi. Ina ya I uman manuia nga ruenga ro fenga I oi. Nei me uma sa fai mai lunga fai mai. Na ye le ro fa le tu ya che oi. Na ye le ro fa le tu. Le ro fa le tu sa na e nga due me la sngofo se yo la sfaraile. Ia po la stona I fo. Ai la wo le temi te fo ile tu le nia fiafi. E mai e fa sanga mai le ri ona fo fonga ya te oi. Fa sanga do inga turn e fa sanga papel tua. E le tilo la le tu le tupe. Ti tilo le tu lo loto. Ti tilo le tu lo mafau. Ina ia o nga tu sa me ye lua. Ai sa ona te fo ile tu le nia fiafi. Il nei taiao. E loro lo sila le tu lo lotto. Lo sila le tu lo fuai. Ina fuai po e fai a lotto fia. Ina ia vi ia lo tatu tua. Ia la tatu anga tu le. Fe anga rengo neva yaso. Ia pa pena ona yele mala mo le tu yo luma. Pa tasi amlona lofa. Ia tatu tu e fa tasi va pe ma tatu saudinga le asape alo. Pura lo fale tu tatu taulia. Ya, ilona angalei. Ata ma lu pese la nga tu on ni mo la ni mo. Ra mo tu blanga le. La tu la mai. For joy, come let us sing for joy, come let us sing for joy, singing hallelujah, oh singing hallelujah, singing hallelujah, oh singing hallelujah. Pese ma via le tua, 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 pese via le tua, pese ma via le tua, pese ma via le tua, pese ma via le tua, pese alleluia, pese alleluia, alleluia, pese alleluia.
miolele. Yesu ni wangu, washma wa miolele. Yesu ni wangu, washma wa miolele. Yesu ni wangu, washma wa miolele. Washma wa miolele. Oh washma wa miolele. Washma wa miolele. Oh washma wa miolele. Oh sing Hallelujah. Oh sing Hallelujah. Sing Hallelujah. Oh sing Hallelujah. Manino leia fe talainga ro mātua tua. Ao mātua whia ilunga nifunga ele yara yo mātua whia au mo mātua ngā ruenga o lo whapenana ele māmlama o lau whio yo mātua lunga. Pātase maro wa lofa lo mātua tua na te leo leo ina mpui pui mātua o whia ngai whia au ngā ruenga i nā whai vai aso. Le whao mātua wina nei suruai ma nei tauranga lo mātua tua na wārau ngā ruenga lo mātua ngā ruei nei. Manuia le tual nei sfulwa mal nei taulanga nei fia nei taiao tu mau e pelvi inga ya te oe ono Yesu. Amen. Amen. Mai vi ela o fio neta. Le si le vai ngata o tama. Mato mai fa mana tuina lo tino malo to. Vi elo wanga le lei. Al vai te miton wan ne lua fe tau sanga. O tona ina fa mana tuina ma pati patia. Mato vi ia le nei tai au le fa mau le lo vi elo wanga le lei. La nga duatu la unga. Nga luenga. Leila wo fio pa yo mato loto fa manuia la wo fio ni tai au fo la binga Yesu. Men. Le la nga lue tu ya. Le au nga lue ni mai ngole tai au. Lua ni upu fa pena no. Fio mo ye ni tai au. Le fio ngo pa ya le tu ai. Fa malosi ai ma tu atu fo ina au fa pena na ta pena. E talia ina le tino ina o tu ye mal manuia. Talieno le tino ma le toto le tato wali o Yesu Keriso. Pea na whaia tu 2000 year plus. A le tato te patipatia ma tato whaamana tuina lava. Le mea na whaia le tato wali o Yesu Keriso. It is done, it is finished. Le upule na le na malele a Yesu ilungo le satauro. Ua taunu, ua maea. Ele ingata ina, whaile mo oe, whai moa. O le fina ngalo le nao lo tato wali o Yesu Keriso. Me ia langa i lungo le satauro fa mei ua taunu, ua maea. Ana yeila na langa lo ta maea a fai ai, ave ese le ne ipu. Ia one fai lo loto, aia fai lo fina ngalo. O le leo Yesu Keriso. Aisea, langona le leia Yesu, le ti ngā ma le whaingata, ma le onga ma le matuitui, o le sasa, o le po, o le feanu, wa mea uma na fai. Le weekend ne. A leo wo mai, le nei taiao mātango fia le taiao le manu malo. It's a victory. O manu malo Yesu ilungo le satauro. Mai a onga atu tina. Fai mele angelu, e leo ineyo ia. He is not here. Jesus is not here. He will rise up. Amen. Famele angelu e leo ineyo ia aisea. Ua toi tu manu malo. Mana tua lene famele tala Yesu atou. Fafsa ngai. I taimi sa fewa iai famai. E le petia le malu malu. Ma toi fausia ia so tolu. Lalo wingo na mea. E maliu Yesu. Ma toi tu manu malo. O le ai. Se mea ilungo le sa tolo. Po le ale tamu fayo le sa tolo. Po le ale tamu fayo le tunga mau. Ua manu malo Yesu. Lame leve sau tau langa pati le nei tai au. Ia vi ia le anga le lei. Ia vi ia le wha maoni o le tu aitea. Langa le tau langa i tasi ai afe. O le tau langa ta pena mai e lo tato wali o Yesu Keriso. E le fio mai Yesu le lalolangi. E whaia le tau langa na wha pela ia. Se o koi fo e sau se wha uma. No. Da ta pena wha uma Yesu. Le tau langa lea. Amene.
Na fa umalele Yesu. He is done and he is finished. It's finished. Feme yale angelu ua toi tu manu malo. Pawale tala. Feme Yesu to te feloa I Galileia. Amen. Lafia feloa Yesu ya tato uma I Galileia. Ile nei tayao. Lafia feloa Yesu ya te oima. Lo wala usu mai le nei tayao. Amen. Ole le leile na mal fa maoni ole tu le kalesia. Ai fo yo fa pena na fa longo mai le nei tayao. Ole taulanga tasi ya yafe. Na nau a Yesu. Fa mai wali lo fia le tangata ile anga sala. Te tau ya toe. Beko kasi le kangaka. E ola le laulangi. E afio mai a Yesu. E maliu mo le na tangata. Ai fa fitai. E uma le anga tupulanga. Saule anga kupulanga. Saule anga kupulanga. Saule anga kupulanga. Ole taulanga tasi ya yafe. Le fa pe mai le skupulanga fa pe. Se fa kalisi ko sa se ko maliu. Le ai. Ole maliu a Yesu te riso. Le wa elala mai le nei taiao. Vi ia le anga le leio le tua. Ole taulanga tasi ya yafe. Ole taulanga manu malo. Tato tulai mai le nei taiao. Ole taulanga. Ole manu malo. It's a victory. That's all le nei. That's on the fire Yehova ya tato oni. A failanga faya Yehova le aso I kako oni. E ke sauma lau fonga oni. E te sauma lau tangata oni. Aisea, ole taulanga tasi ya yafe. Na faya lo tato wali. Mo oi mo au le tangata angasala. Mo faya wa ukui au le kangaka angasala. And I declare, I'm a sinful person and fang is scar. I'm here. He saved me. Fa afetai le anga le leo le tua. Yelo mato wa tua. E uma le nei tai o tau ma faile fa manatunga. E le tai o na lava mato upu. Fa fetai lo wanga le lei. Thank you for your love. Thank you for your mercy. Fa fetai lo mato wa tua le nei tai au. Ye pa yo mato loto. Ye mato la ngona ina. Ai fa ye lungo le sa toro mo mato. O le nei tai au te le o toi maliu. La re pati ma fa fetai ma vi ia la o fio. La mato talia ina. Ye fo I lo lava vinga talia. Fire to the lot of our style in a tile. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Jesus. Chilo lem fire to bow woman Italia. Hallelujah. You showed your power. You showed us your grace. You've been our
sia teia. Halleluiah. Lala mai lalo faftai. Tatou o mai le tasivaenga tāua le tatou sauninga. Le ole a mata tu le upo le atua le nei tae au e ala ai tema. Penana tapena ina le whanau talavou. Aua toi whasamsama noro loto le tae au le nei o le tae au le whamanuianga. Amene. Au anga i mai te akono wa penana. Seisi atu tatou mei tua whamolea. Tapena ia ilo loto le nei tae au. Tonu foi o le a sauni le atua e whamanuia. Tonu le a sauni le atua e pai ilo loto. Le a se mana onga. Le alava se mea olo e uia le nei tae au. Mea le maliu o Yesu. A vea le toe tua Yesu le nei tau sanga. Pena na saunoa atua le whaifamanatunga le nei tae au. E le o toe maliu Yesu. Amene. Na tato mai e celebrate le manu malo Yesu ma le tunga mau. Halleluiah. O talavau a peo tau sauni loa a ngai mai. Halleluiah lo. Whamanuia le atua lau whafonga le nei tae au. body. Peter! John! Peter! Jesus' body is not there. Someone's taken the body of our Lord. Jesus!
He has risen.
well. Matango fiela itema. Amen. Amen te avesa upati mo le tua. Tapenanga la utelevou. Tangias tina ya Maria le Makatala. Aitema lea. Nao Yohane lefa mawina le vahenga lea. Yohane fo lefa mawina. Mai fai evangelia fa. Maria le Makatala na mua vai a Yesu. Amen. O si fa maunga no atu tina na o angelu o fa mai se tasi la ngelu fa mai ya. Ata yo Maria ko tasi angelu fa mai Luka Yohane lu angel. E para ese singa sa ye angel. Amen. Sa o tina. Ya. Me te wo. Mama o sele ya mataina tato. Upole tuol nita yao e fatalo fat. So fa pele manu malo tato li o Yesu Kristo. Fatalo fa. Tato a ingalotu. Ai maunga te tele o ai maunga iti. Fatalo fa foi tato matua fa le nganga tonu. No mai moi la ua ilunga o le penga te failangi. Atalo fai malo asiasi ainga tau ainga o masani mawo ya fai fo e asia le malu e fo ni tai au ya atalo fatu ato fai tapo inga fatasi tai au nei na mai le matanga au na le tuan tutula ya tui nei tai au le manu malo amene o tafia alanga lava hallelujah. Tayao le tatu, tayao le man malo. Wa toa. Fa le tanga, amen. Ta wa fa la unga le sferele me Yesu uma. Tau no. E fo into ta u ne fa fa mantu, amen. Na ya fa si pula fa la unga le sferele me. Ale aso sala mo tatu a toa ina fa le tanga, amen. O ye fa mo ona Cristiano. A otil Cristiano. Me Yesu le anena yo no me tuto fa tu ya taye asonga tanga amen ya taye or fia taye oli la Cristiano Leauma tala or fia on taye or man malo amen. Amalonga lue amalo au nei le tua fa maoni fa malo fa taulanga fa malo fa talo amene tato ainga lotu tonu ainga te tai male lolore kale si o tupe si tiel tato tamai lu mo le tua hele fa malo longa le tua ya te ia mase o tinam le tapo inga malfana. After for a woman, I never know. Le aumo. Ya wa tula ya to ya wa na Leaupepe tu ni taya. Afanga solo mai. Au na le tua ya le wo mai foi lo wa. Wala winam lo to finga tula fa tai le tua. To mana tu le luas fulmon tu putusang. Luas fulmon tu puno lo tu nei. Aso maliu aso tu upfa malosi si tato tama fai au mantua pe amen au taua au nga au fa malosi ale wo man ta au tu ne ale wo tula amen ole fa au na matama ya temi mo ile sa tula ifa feilo uputamua to matawina la tato afia alanga ina le manu malo amen ole upuale le oti o felo tui amen
E o te o whea lou manu malo. Halleluiah. Ia le ai ufale o ngā ele manu malo ke riso le oti. After Yesu ke riso le upo le ola. O fionga wha uina. Le ngata o mātou mawai. Mōri mau tusia wha mau mawina. E o au so mai la tau na mōri mau mawa ai ia te oe. Le o mātou wha tua ia te oe. Ala ila la tau mau. Wha ula upuli nei tai au. Wha ula mātou wha longo. Vi ia o ele tua no Yesu. Amen. Ja, awe stanga te fia fai tauri. Tu spa ia maisia le tala ia Yesu le olo fa mawina e. Lau fai evangelia Matayo, Mareko, Luka, Ioane. Roma wei le tala le asa. Patino nei lau talavo. Pe yon fai atu fui. To fua mori mauia to fa. E se senga la itia. Fai mai e Matayo, Mareko e lua. E tasila angeru. Tasila angeru Mareko. Fai mai luka e lua angeru. No fole si le ulu. Tunga mau sa Yesu no fole si vai. Fai mai foi ane e lua. E whatever the case. Yeah. Amen. The message for us this morning is just about the victorious resurrection power of God. Amen. That's all. Nothing else. Nothing less, nothing more. These four gospel writers, Matthew, Mark, Luke, and John, they recorded this morning, 2,000 years ago, Sunday, the day of resurrection. And the women, the ladies that were with Jesus, some of the disciples, they were the one who went to the tomb to anoint the body of Jesus. Amen. Yeah. E o foi itina. Se foi fa maunga. Ao fa mana tuatina na fa mana uma mai raurina. Maria le Magdala mua. Sao Maria tina o Jacopo. O Salome. O Johanna, amen. Yeah, according to Luke and more. Amen. Praise God for women. I'm so particular too. Amen. All wai. Fai evangelia. Talo fai naitina. E wale lava sa taimiole. Fia felas freile fatino la tonga lueng. Amen. Anga wavave matsapati. Nena umalor sapati usupoa ni taole la sa lenei amen. E mai tale fa ultino Yesu ave fuala manongi me manongi. Talking about embalming and that's just to preserve. Ya umil time yo manongi le ultino amen. Sa tangata taua ya elato. I want to afai mai angelu.
Don't be afraid. Don't be alarmed. You are looking for the Nazarene, Jesus Christ. He is not in the grave, for he is risen. And he is alive forevermore. Amen. That's the message from the angels, the declaration of heaven. Amen. To the women first. Awa to te fefe. Awa to te matatau. O to sa idia Yesu le Nazareta. Eleo inei oia. Awa to tu Yesu na litunga mau. Amen ne. Ya maua soifu apea e whawawau. Au te lenga na ne message. Pau ana al fea awa to tu Yesu. Eleo palatino Yesu tunga mau. Amen ne. Mua fai no mai angelu mane langi. Eleo palatino Yesu tunga mau. Wata tu. Ato maua foi au ngata tama. Tele debates. Tele finonga. Fai mai si tala inga mai si. Lotu amen. Pe mo il to perfetta pe mo il to tua. Ya. Tele perfetta mai si lotu. La feotia la to perfetta amen. La pala il tunga ma wow Yesu che riso. Le tu ora che siano. Wata tu manu malo. Me to spa ya wele tu tau matau tama. Holo fa tu ma o ma amen. That's the best. Or if I will not. Amen. Lenga taina. Failoa mai angelu mai le langi. Confirmed by Apostle Paul. Tu sia Paulo ya mo Corinthians fulima. Ole tolmta upu atole na. Limas fulma le valuono foi upu. Lota no Paulo ile resurrection. Amen. All 58 verses about resurrection. Amen. Confirmed. Ele ngata fe au manyangelu. O tangata yena va ai. Amone moleal uso. Mo Corinthians fulima. Tolo e olevana. Awana o tu inatu ya te o tau me mua. O me fo ia na o maua fo ia. Na maliu ke riso mo ata tau ang sala. Pei on tosia. Na tanu fo o ia mato tu mai ile astolu. Pei o upu ai tosi. Na ilo fo ia kefa. O na ilo le el to fulu mal to lua. O na to ilo le o ia ele au uso e lima se lau mo tupu. Ina o fatasi o le to telefo yo ila tau o ola mai. O yo na ponei a oisi wa momoi. Ona toi loa le o ia Iakopo, ona iloa le au apostolo uma. E muli lava, ona iloa o ia au nei, e pese i se tama whanau le au. Amen. Lota ue i e Paulo. Tangata sa va ai a Yesu ina wo munto itu. Na va ai a yona to mata. Amen. Ya. Wala ni sifina unga, o ni sifisili. Ala ule teltonu, amen. Na fa mama umaltu spaya. Fa ftailo fatuatua, amen. Maya suwa muye, fatuatua tusapele vai maya ta, amen. Oe nani we alala manita ya oe sau. Olo fatuatua. We lo le te tuta ya ne lo fa hola maltato fa hola, amen. Maina maliu, sa tanumia, to tu la sotolu. Pe o pu tusi. Na ilo foi o ye kefa, pe terula len suya Yesu lengoa. Ilo le tos fulman tolua. Os ful tolu. Poi onon to ilo le la uso lima selau, ola, lima selau. At one time 500. He was seen by Kefa or Peter. And 12 and 500 at one time. How many? 500 followers of Christ. And then
seen by Jacob, or James rather, the brother of Jesus. He wasn't one of the 12, but became an apostle after Jesus went up to heaven. Amen. Ang afalaw na malalo. Pwede fit. Oy lole o ia Jacob. Na lole o ia lawa apostolo ma. Ngai pia fa mai ngai Jacob. Ala apostolo. Amen. Ala uma Petero masulu enunga. Muni ana na lole ya Paulo le fema. Na muni mau mai na va ia Yesu. Amen. Amen. What more could we ask? What proof do we need? What more proofs do we need? Amen. Hallelujah. Ola vale o tal tonoi. Ola vale o puangelu tal tonoi. Uto tu Yesu. Amen. Ola vale o pula fe mai naoti. Le uto tu, le uto ola uto se fu. Amen. Fatu tu. Tal tonu. Na mawele ola ola fa. Amen. Yeah. Korito ana mo mosulima. Asulua masutoro foi pa taua tele ya Paulo. O fina unga ia safa ya soi. Ele au. Le tonu mla ule fatu tu. Mai a fai wata la ina ke riso i to tu mai na ye woti. Pe fa pe fen mai o si o to ele ai to tu mai na ye woti. Amen. Amen lo le meta ua la na fe mai Paulo. Ai fai ele ai to tu mai o e woti. Po wale to fa tu ina mai ke riso. Pe fai foi wale to fa tu ina mai ke riso. Po wa fa le au ngala ma tu talai. Amen. Wa fa le au nga foi lo to fa tu tua. If Christ has not been raised from the dead, your faith is useless. Amen. Will end up in nothing. And our preaching is wasted. Amen. Praise God for the crucifixion of Jesus, for his death on the cross. Analea leotio Yesu leto Yesu tu tau leot tau le maliu. Wale o ele tu amen. Ya famelo le Paulo. Muri muria. O pele mas furvalu. O lenei o uso pele. I o tu mau male fa nga etia. Ia lualu lo o tau fa malosin nga luenga le li male au noa. Ina o tau iloa. Ele se me fa le au ngalo o tau ti ngai le li. Amen. Therefore, what for sanga Paulo about the resurrection, the whole chapter at the end. Amayole mela le uso e. Le uto fa longo. El taua o tu ke riso. Amen. Ole me mumonga ni ta. Ya uto tu mau stand firm. Malele fanga etia. Not be moved by anything. Amen. Ya lualulo to famalosi nga luenga leli malele au no. Amen. Always give yourselves fully to the work of the Lord. Amen. Wa to iloa ele se me fa le au nga lo to tinga leli. Menan fa ye Paulo upula. Ka u te lo tu Yesu. Amen. Because you know that your labor in the Lord is not in vain. Ja. Tai va il falinga momoa. Sul fitu sul valu Yesu ana u feta lai foi. Wo o iloia te ia. Ona opa o wifolea i ona vai pese i woti. O i fae e mailu na auto mtau ilunga ia te au fa pe mai ia te au. Aua e te fefe. Wa o le mua ma le muli. O le ola nei lava. Sa o woti. Fa uta foi. O te ola e fa vau lava. O ia te au foi ki o le oti mse oli. I was dead, says Jesus. Amen. He said it. I was dead. Now I'm alive. And I live forever and evermore. Amen. And for me, I hold the keys of death and Hades. Not a winner
ki o le oti mse ori. Ala wingo le me, pule la Yesu. Amen. Pule Yesu. Ile son tafa alesi. Amen. Alufia lui le langia. Tauna. Italia pule Yesu. Etangata ya lui le oti malu se ori. Amen. He says, I am the Alpha and the Omega, the one who is, who was, and who is to come. Amen. Etalinga umama onga Yesu. Tono tu spaia. Elianes furono tolu feme Yesu. O tau ma tu ia me ya te auto. Ni auto ma wol file mu ya te. Amen. Le la langi fole nei ma auto e poponga. E auto lo tu tele wa o manu malo le la langi. Amen. Jesus said, I have told you these things so that by me you will have peace. Peace. In this world you will have trouble, but take heart. I have overcome the world. Amen. Hallelujah. Nantua volvetola inga Yesu ya areta. Tu fine la salore noti. Ma Yesu wa olto tu maleola. Amen. He claimed it there. I am the resurrection and the life. Whoever believes in me will live forever. Even though he dies, he will live. Amen. And some translations say, whoever believes in me, Jesus, will never die, but live forever. Amen. And I found my see. No matua mareta yo e te toi fatua la saloi na so ngatanga fatu Yesu tital tonu wa o te tu mane ola. Amen. Wa toto I faula tanga I te tu Yesu yo ane ono ta pe fasfulu na ya Leaupepe. Ola to uma eva ya tu ile alo o ke riso le matali tonu mfatu tua ya te ia na to te mau le ola fa va o kale mane sa o mel me muri na te toi fatu wina fo ila to ila so ngata fatu. Amen. Ale o fa Yesu fa TITHING. Amen. Amen. Amsa o pati kirsiano a fa te maliwele sa Yesu si tie lan fana e toi fatu Yesu. Amen. Tatu fatu tuangana awala vana ye masal sal awana ye fano tolu. Amen. Pe yo le toma masal sal. Amen. All who look to Jesus and believe in him, put his faith in him, shall have eternal life. And bonus, he will raise him up at the last day. Talking about the rapture. Amen. Al melesa tu pule so. Ele luka lu fulfa. Tu Yesu. Fefe ala uso. Atu tu vale. Amen. Te ya watu ma Yesu tutono mela ye. Fa no ani mata. Leise orioli. Leise fie leise manatua tala Yesu. Tu mai la sto ta ora. Amen. Atu Yesu oka. Fa no. Mata fa no la uso. Ma Yesu sole. O ma yeva ma yo lima. Wa lo tu. Wa lenei le sanganga. Amen. Wow.
Na ufuena fa ya toma amen. Ele fina ngalo Yesu te masalo. Tu sape wo mina mafuta ma amen. Awalava na yefsiningia. Awalava na ye masalo fa loto lua. Da tupu ni me soifuanga lenei. Masolo muri sai ma amen. Kaltonu pe. Halleluiah. Ina ya luka le fa mawina talai. So va ya to luan sa vali. Tal no amen. Ke wa join ku Yesu. Yesu la nga meluki. Akula wari yo kile ino me le vivesi. Yesu makufa pe o ye. Pingia la ulo mai amen. Asi fa ku malo Israel. Amen. Katu Yesu oka. Kadikonga ka kile uko. Ukele ino le kusia me umaya ya. Tusia Mose, tu singa perfecta, tu se salamo amen. Ko yo nga wa fa kasia me Yesu la so. Fe. Ko fa nga al pa postari Yesu amen. Fa men tatala Yesu la tulot. Ile up tu spaya amen. Fa va ya Yesu pe uko. Oh, saola. Gulliano. Walava ma wol tu spaya. Tu ma wol ta wol fa tu ayat. Ole fa tu amen. Ole fa my living hope and faith and love. Ole fa una ta amen. Tala Yesu amuia oe talitono mai tsa televai ya tua televai ya Yesu amen televai vosi ngang pai amen talitono ole fatu tua na le na o Yesu ya tau amen wa me tupu so ifuanga male olone fa vai ya il totele tu mau pe oe malele fanga etia hallelujah asa upati le tua praise the Lord. Leauma. We fai me pupu or fai Leauma. The same power of God that raised Jesus up from the dead. Amen. It's the same power that is working in you and me now. Helping us to live successful lives physically in this world and spiritually in the ministry and in the church. Amen. It's called resurrection power. Omoko nito sulima lima fayo lima fitu mole. Pea ofo ile neitino ivale tino lopea. A ofo ile neitino oti ile tino le oti lavo. Onatau ule ole upu watusia. Wafa umatie le oti ile manumalo. Le otie ofeo yailo manumalo. Le otie ofeo yailo utui. Ole tui ole oti ole angsala lea. Ole marosi ole angsala. Ole tula fono lea. AFAFO ile tu ole natfo ina maili manumalo ya te itato. Ya la mailo tato wali o Yesu Kristo. Amen. Amen. Where's your victory, O death? Where's your sting, O death? Amen. Death is swallowed up in victory. Destroyed by the victory of Jesus. Death is destroyed. We don't fear death no more. Amen. Peoti peola itato oyakeriso. Guarantee fatu o Yesu sitia ele langi fatasi. Mayamen. Tala lelei na fifi elo Christian. We man malo wo man malo. Amen. Man malo ila. Manana silo minga na famai. Thanks be to God. He gives us victory over sin and death. Ilang sala man malo ilang sala. Ja ilang sala soli ilang sala. Amen. Man malo iloti. Yeah, we can think of things like victory over sickness,
Weman maloi mayuma amen. Victory over the world. Lanulangi man me fa also me fa fear amen. Victory over the devil and his demons, amen. He's the enemy of God and the enemy of the people of God, amen. Why malo ya ya? Me alanga me ya la loka ko amen. Victory over your worries. Me tipo pole ai, why malo ai? Your anxieties, your uncertainties. Oh, what vale mo le motino ta ya fa fe le ai. Why malo ya me uma no Yesu. Praise the Lord. Ropati mumona fa mai. He has given us this godly power to help us to live successful lives here on earth. Godly power, the resurrection power. Amen. Godly power, the resurrection power is helping us to live successful lives here on earth. Amen. Ropati mumona it. Talan na. Falinga foi Leauma le tolu. Tau po Leauma le tolu. Tu si foi ia Yesu de ave ekalesia. Ma ia manu malo. Amen. Ole manu malo. Fitu tawina ye. Amen. Pero poco manco. Ma ele iloe ele o tifalua. Amen. Fa me am fa na tanga na aile la ola ma ola fa va. Amen. E fa ma poutu o mal malo le tu. Amen. Fa me ma ola ma sina malingo fo e tusi ai na o ya te lo lengo na. Amen. Ola si ma ya manu malo. Eteno fo tupu ma Yesu. Amen. Pe yo wo malo mama no fuma utama pa pena o pe manu malo tate no fuma o mano fotupu ma o e fa ba e mana Yesu e veo em kelsia no man malo amen pe yo ia sa manu malo. Halleluiah. Me amul ele romana e ono ope na tusia tope mole ala uso ele ngata fo ilea a o tatou mita fo ipoponga na o tatou iloa o le poponga e tupu ele ono sa e tupu ele mautinoa o le mautinoa e tupu ele fa moe o le fa moe fo ele mai e ono mole wa a fai o fa tasia i tatou le fa tusa ilona maliu fa pe fo i tatou ilona toi tu mai o tatou iloa le nei mea na fa sa toroina fa tasi mai lo tatou tangata tuai na ia fa umatia ile tino le angasala na ia le toi fa polonga ina i tatou ile angasala. Amen. Esto es autas ya fa mon molsio solo fa nino elele awa a fai o fa tasia i tatou ile fa tusa ilona maliu fa pe fo i tatou ilona toi tu mai ai tatou le lima fa mole awa a fai o fa tasia i tatou ile fa tusa ilona maliu e fa pe fo i tatou ilona toi tu mai tolu le lima fa totele iloa ea o i tatou nei na paptisoina ia ke wiso Yesu na paptisoina i tatou ilona maliu o lenei o tatanu fa atasi i tatou mai e paptisonga ilona maliu na ia tatou savavali i le ola toi fuataina pe ona toi fuataina mai pe ona toi fatuina mai o Yesu ke wiso na ye uoti i le mamalu o le tama awa a fai u fatasi i tatou ili fatusa ilona maliu fa apea fo i tatou ilona toi tu mai. Amen. A different, slightly different perspective. Amen.
And that's a bit of a secret. Yeah, Paulo. Hotel foi Cristiano ele o. Feitau pe ele ai. Ele o manatuma faltaua. In our union with Jesus Christ, amen, our Lord, we are baptized in Him, in His death and His resurrection. Death and resurrection. How? Amen? You ask. Yana tau fam tala maya Paulo. Tau puato. If we have been united with Him like this in His death, we will certainly also be united with Him in His resurrection. If we died with Christ, we believe that we will also live with Him. Amen? Same way now. Now we are dead to sin. But alive to God. In Christ Jesus. Ya Yesu Kristo. Loloto telele mele. Amen. Ole taul papatisonga. Ya. Tato ya na mai tato. Kalesia we mainline ya soi. Na pepe papatiso. Atulu le ulu le pepe. Papatiso atule tuai. Tama ano le ngampa. Al Cristiano faula ina. Papatiso fa tofu la lo le vai. Amen. Fa peyo na papatiso ina Yesu yo ritana. Vai yo ritana. Amen. Ala fe mai Paulo le melia. Mai na. Fa tasia tato ile maliu Yesu meaning ina wato tanumia Yesu tunga mau. Fa penata tato. Fa tofu tato la lo le vai. O tanu ma sala ma mioleanga ma mai meuma. Amen. Afe mai na wato tu mai Yesu ilot. O manu malo fa penano to fatu tu mai tato ile vai. Wa ve matangata fou tangata wa fama maina wa fa payaina mole tu. Amen. Fa mai laia. Sin is not a master on us anymore. No more sin. But what? The love, the mercy, the grace of God. Amen? Will be our master. Hallelujah. Solo ai lalo. You have been set free from sin, reaping holiness. You become holy. It will end up in eternal life at the Moa, resulting in eternal at the Moa life. Amen. For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord and Savior. To tongi leoti, tongi le sala leoti, then to tongi Yesu. Amen. Ale me alofa fua le tua. Ole ola fa vaula u fola ya te ma. Tangata fatu tua ile tua. Amen. Ave sa upati la po ile tua. O male upo le tua. Thanks be to Jesus. There's a message of hope. We have a living hope in Christ now. Amen. When we die serving Him, we guarantee we surely will be raised from the dead by Christ. Amen. He said it. John 6. Amen. Fafala in the claim is. Afana claim is. Hope. Now we have faith in Him. And love. Nalmentangia Maria Magdalene. Alofa. Amen. Alofa il faola. Often not out tangian. Amen. Alofa ya Yesu. Inganu engatele. Usau ni al faola ta. Ale ufa ato ina woto tu malo ai.
O te toe tū foi pe o ia. Amen. E te toe tū pe o ia. Pa e Leaupepe te oti. Au e whatua tū. Amen. Ia. Tātua wa ia me o tutupu. I lenei vai tau mane o langa. Mana o a Yesu. O e te whithi. O e te atua tu vale. Tu mau whatua tua ia te. Whatever happens in life. Rona mana o ngane na awane i ema. Salo. Whalo tolo lua. Amen. Fasilingia. Pe mo i hangi loko. Pe mo i a Yesu. He is real. Amen. Watch out and not be deceived. Fix our eyes on Jesus, the author, the beginner, and the finisher of our faith. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Amen. God bless. Tato tulai mele nei tau. Leu tato whalongongo leu pole atua. Na maliu Yesu moe moa uli tangatanga sala. O manu malo o ie le satauru. O manu malo o ie le tunga mau pe on tato whalongo le nei tau. Vi ia lo tato o tua e whamanuina lo tato o li. Sia tua au i le tua le nei vaengo le tau. Nau nau iei lo loto. Mana ia leu pole atua le nei tau. O leu pole atua e pule le atua le mea ave iei la nau. Pule fo le atua le mea fai iei la nau. E le tua le avano e alu a fai e te manau mea se talo le tau le nei. O lo avano le nei. Suma ilu mene lo iei awa ngā le tua le talo moe. A iei asa mea. A pa iei leu pole atua le tau le nei. Halleluiah. Mea no fai atu. E pula le atua le mea ave e la nau. Pula foi le atua le tangata e pape naona. A mua iei le nganga pa io le atua. Si atua yo au yo atua. Le nei tai au, hallelujah. Praise your name, Jesus. Glory, hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your word. Maftai na upu le nei tai au. Maftai lo wama le nei. Maftai lo pamaon. Hallelujah. Vio e tamane nei tai au. Fama nei na oi lo mato. E le lei e paia e fama paulo lo. Maftai na upu le nei tai au. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Yes, Lord.
tua le nei tai au. Whaftai lo mātou o tua. Whaftai lo whetalai. Whaftai lo wanga le leilo mātou tama. O le whātou toina leo le whaulatanga. Le nei tai au mātango fie. Hanga atu tina whai mai le angelu. E leo I nei o ia. Ua toi soi fua manu malo. Vi lo wanga le lei. Vi lo wha maoni. Whawhetai lo mātou o tua. Whawhetai whae ea. Le manu malo na manu malo ai. A leo o mātou iai. Vi ia lo wha maoni. Whawhetai tele whawhetai la upul nei tae. Toi pai o mātou loto. That's remind us. You are the Lord. You are the King. You are all from God. You are amazing God. There's no one else like you, Father. Father, it's only you. Now la wo fio. E vatu ya yo le viinga. Ya vi ia la wo fio le nei tai au. Tama whaftai la wha malolonga si o mātou tama. Ol whantua. Vi ia lo wanga le lei. Whawhetai lo mātou. Whawhetai lo wanga le lei. Whawhetai lo whanaoni. Whawhetai lo mātou. Hallelujah, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. For what we depend on sounding. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord.